Ullumikkut suliffeqarfik pulaagassarput immikkuullarissuuvoq, tassami 1972 missaani Wind Stagemingaanniit aallarnarneqarsimavoq, ullumikkullu iliuuseqarsimaneqarpoq Nuuk TV-ttut. Taannalu inunnik 20 missaanik sulisoqarpoq. Aammalu isiginnaartartunik ilaasortaaffigineqarluni inunnik 4300-nik. Atagu alakkariartigu. Ullumikkullu malinnaaffigisassarput siulleq tassalu Nina Vivi Møller Andersen tusagassiortoq, taassuma sulerisarnera ullumikkut qanimut malinnaavigissavarput. Nina Vivi, tusagassiortup suliassai ulluinnarni suusarpat? Tassa aallartittarpugut ataatsimi illuta redaktionsmøderluta. Taava tassanngaanniit aalajangerneqartarpoq kiap suut sammissanerai. Taava ataatsimeereeraangatta researcherneq aallartittarpoq, tassa paasiniaaneq, apeqqutaatillugu suut samminerlugit paasiniaanerit assigiinngitsorujussuusarput. Soorlu uanga massakkut indslagit piseqqat tusarnaaqattaarpakka, taava ajornartorsiut ilumut taamaateqarnikuunera bekræfterniarlugu. Taavalu soorlu massakkut researcherninni naalakkersuisoqarfimmut qinnuteqarpunga pappilissat tunngavissat piumallugit. Tusagassiortutut oqarputit ukioq ataaseq maannamut sulillutit, tassa naammasserlaapajaajuvutit. Qanoq ippa taamatut soorlu isaasalerlugu ilaatigut sakkortulaarsinnaasartunik akisussaaffimmik tunineqartarluni? Uanga nuannarivara, unammillernartut alligaangata aamma kajumissuseq soorunami allisarpoq. Tassuunartaatigut nuannareqaara. Soorunami aamma tassami unammillergassat assigiinnginnerat taavalu suna samminerlugu apeqqutaatillugu. Tusagassiortut inuiaqatigiinni akisussaaffigivai soorlu assersuutigillugu politikerit, kommunini Inatsisartoqarfinni naalakkersuisunilu, immaqa ammanerusumik saqqummiussarsinnaanissaat taanna aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni aamma una isornartorsiuineq inuiaqatigiit akornanni kisianni aamma politikerinut isornartorsiuineq taanna aamma pingaartorujussuuvoq. Tassami soorlu isornartorsiuinngikkutta aamma sumiginnaaneq inuiaqatitsinni angisoorujussuusinnaavoq. Taamaakkami immaqa kikkut tamarmik oqartussaanerat eqqarsaatigalugu tusagassiortutut pingaarnerpaasarpoq isornartorsiuineq, kisianni aamma tutsuiginartuunissaa, taanna pingaartorujussuuvoq. Sooruna illit tusagassiortutut sulerusussimavit? GU-rlunga soqutigisarisorujussuuakka, oqaluttuarisaaneq, upperisarsiorneq, taavalu inuiaqatigiilerineq. Kisianni aamma nalisimallugu sunngornissara. Meeraallunga ilinniartitsisunngorusuttarnikuuvunga. Peqqutiginerullugu Nanortalimmi ilaa. Akeqanngitsumik aallartarnikuugama Danmarkimut. Taava eqqarsartarlunga, nå, immaqa ilaquttakka ornissinnaavakka taamatut kisianni. Tusagassiortunngorpunga tassanngaannarujussuarmik, siullermik isiginnaartitsisartunngorusuttarpunga. Taava maani nunatsinniiginnarusullunga kisianni. Taava tassani nunatta isiginnaartitsisarfia suli ammannginnami. Taava ima ippunga, nå, tusagassiortutut aamma arlaatigut inuiaqatigiit pillugit ilaa sulisaramik. Taava tassani ansøgerpunga. Nuuk TV siornatigut maani illoqarfimmi taamaallaat aallakaatitsisarnikuuvoq internet eqqarsaatigissanngikkaanni. Kisianni massakkut periarfissaq una nuna tamakkerlugu aallakaatitsissalernersi. Qanoq kinguneqarpa ilissinnut? Soorunami sunniuteqaqaaq ilaa avammut saqqummertarnerput allerujussuarami. Taava aamma Kalaallit Nunaat sinnera eqqarsaatiginerusariaqalerlugu nuunaanngitsoq, Kommuneqarfik Sermersuunaanngitsoq. Tassani malinnaqaaq assut sammisagut aamma avammut samminerulertut. Sooruna tusagassiortunngorpit? Tassa inuiaqatigiinni soqutigisaqartuugama. Qujanaq. Ja, ilissilu. Aperilaarlakkit. Yes. Massakkut sulerilerpit? Tassa telefonikkut apersuilerpunga Kujataani politikertaaseq. Soorlu imatut orniutinngikkaluarlusi aamma telefoni atortarpassi illoqarfinni allanut taamatut apersuiniaraangassi. Tassa telefonikkut apersuisarpugut maanga Nuummiinngikkaangata. Ja, allatut ajornartumik. Taava marsilaassaqarpugut. Yes. Taava. 38. Aa, Pernille Vivian Nuuk TV-mi. Yes. Kaarta, Naalakkersuisoqarfimminngaanniit ilaatigut taava aamma socialudvalgimi ilaasortami ilaatigut kommuneqarfik isumaginnginnermik ingerlatsinera assut isornartorsiorneqarpoq. Ilissi taanna, illit taanna qanoq oqariartuuteqarfigisinnaavigit? Una nakkutilliinermut ataatsimiititaq, naamik, nakkutilliinermut nalunaarusiaq. Aasarlu isornartorsiorfigineqartorujussuuvoq, Kommune Kujalleq ilaatigut 1100-nik saaginnut kinguarsimasimavoq. Taavalu allaat socialrådgiverinik Aarhusiminngaanniit tikittariaqarlutik ikioriartorlutik. Tamakku tamaavisa eqqarsaatigalugit eqqortumik inuiaqatigiinni sullissinersoq suli iluamik ingerlassimanngilasi. Imatut taava uanga soorlu tassami suut tamaasa Qaqortumi suliarineqartarallarmata. Ingerlatsisimaneq ajorsimavoq. Taava aatsaat massakkut Nanortalimmi. Aammalu tusagassiorneq arlaatigut teknikkeqartariaqartarmat tassani sulisoq Rasmus Olsvig ingerlatsinermi teknikereq taassuma suliai misissulaassavagut. Tassa maani issiaqatigaara Rasmus Olsvig. Rassi, ulluinnarni taamatut nutaarsiassaleriffimmi teknikerip suut akisussaaffigalugu suliarisarpaat? Tassa siullermik tusagassiortut suleqatigalugit ullaakkut soorlu redaktionsmødeqqaartarpugut, taava paasinarsisarput tassani suut suliassaanersut. Taava immiussassat agguataartarpagut tusagassiortut pingasuut, teknikerillu pingasuullutik. Taava taamatut agguataariarlugit aamma tamatigut tusagassiortut nammineq katitertarpaat ilanngutassiat taavalu aaqqissuisoq katiterissuttarparput. Saniatigut taanna suliaqartarami ilanngutassiat taava manusit suliarinerani katiterissullugu taanna akisussaaffigikkaluarnerarput teknikkimut. Ulluinnarni sulineq soorlu qanoq ingerlasarpa, ullaakkut suliartortarpisi unnukkut soraarlusi? Nikerartumik suliffeqarpisi ilissi? Ja, vagti massakkut marluupput assigiinngitsut. Ullaakkut 10 iluani tallimat tungaanut. Tassa assiliisut, katiterisut. Tassani vagteqartarput. Taava unnukkoortoq ulloqeqqani arfineq-pingasut tungaanut. Aallakaatitassiaq katiterlugu. Komprimeernissaa aallakaatitsinermut serverimut taavalu aamma massakkut KNR-ikkoortulernikuugami aamma taanna isumagisarpara komprimeeriarlugu nassullugu. Suliassarpaaluusarput aallakaatitsivimmiittuulluta. Sooruna teknikeritut sulerusuppit? Tassa una qangarsuaaniilli suliffiginikuugakku nikerartunik atorfeqartarnikuuvunga aamma suleqatikka. Taava una nutaarsiassaqarfik ullutsinni massakkut pissutsit. Sukkasoorujussuarmik suna tamarmi pisarami taava pissanganartuugami taamatut nutaarsiassalerulluni taavalu aamma nutaarsiassaqarfimmi suleqatigeeqqissaarluta imaattoq. Unammillernartoqartartorujuugami. Sukkasoorujussuarmik suna tamarmi pisarpoq. Ullaakkut immiussiartorutta imannak ualikkut katitipallallugu. Taava takkuttoqartuaannarluni nutaanik soorlu. Ujaasisoqarpoq, politiini pressemeddelelse takkukkajuttarpoq kingusissukkut. Aamma sukkaannaavissuaq katitipallallugu, assinut ujaasipallallugu. Uagut massakkut sinerissami immikkoortortaqarfeqalernikuugatta Ilulissat, Qasigiannguit, Aasiaat, Qaqortorlu. Taavalu qanoq, assinik toqqorsivimmik peqarpugut kisianni taakku illoqarfiit akkartukkakka. Amerlavallaannginnami assiutigut. Taannartaa ilungersunalaartarpoq ilanngutassiaq assitalersarnissaanut. Piffissaq aamma aalajangersimasoq soorlu suliassinnut tunniussinissassinut atortarparsi. Taamatut suliassat ataatsikkut arlariit suliarigaangassigit piffissaq amigaatigilaartarpisiuk? Suu, soorunami. Kisianni tassami ikioqatigilluartaratta imatut Nuuk TV anersaaqarami tamatta kivitseqatigiissuugut soorlu. Uanga aamma ilanngutassiani indtaliisinnaavunga imaappoq atuaasinnaavunga imarisaanik imaluunniit nutsigassaappat apersugarput aamma taassuma nipaa kalaallisuunngortillugu imaluunniit qallunaatuunngortillugu katiterlugulu taava aamma soorunami immiussilluta. Tassaniikkami suliat assigiinngitsorpassuit kisianni pikkunartorujuulluni suleqataalluni kivitseqatigiilluni taamatut anersaaqarluni unammillernartut ulluinnarni naapittakkagut amerlasaaraluartut kisianni pikkunartaqaaq. Qujanaq. Illillu. Aatu, massakkut sumunnalerpugut? Katuamukalerpugut. Susoqalersormita? Apersuiartulersoq Karoliina. Aa, tassa illit assiliisuussaatit. Yes. Taava malinnaaffigilaarlutit. Aatu, suut eqqaamasassarivit soorlu taamatut immiussiartoraangassi anillusi illup avataani? Batteriit, kortit, qulleq, stativi. Stativeqanngikkaanni sivisoorujussuarmik apersuisarama. Uaniikkuujunngilaq. Ingissinnaavit? Yes, Karoliina uaniissaaq, qulleq tungaa. Yes. Ja. Værsgo. Antonia Brandt, tassa illit ullumikkut suliffigissaarputit, kisianni. Aammalu immikkuullarissumik sulialik tassalu Nuuk TV-mi nutaarsiassalerinermi kisianni reklaminik, filminik assigiinngitsunik suliaqartartoq tassalu Henrik Høyer Jensen, taanna malinnaavigilaarlartigu. Hej. Hallo. Hej. Yes. Henrik Høyer Jensen, Nuuk TV-mi illit atorfiit immikkuullarilaarpoq, ukua tusagassiortut eqqarsaatigalugu suliffit. Ulluinnarni sulerisuugit? Uanga maani Nuuk TV-mi grafikeriuvunga. Reklameliortoq. Uku aamma anginerit suliassat suliarisarpakka. Nutaarsiassat immikkoorput. Taakku aat ikiortarpakka ikiugassaagaangata. Kisianni maaniinnerusarpunga uku kanalit plakatitai isikkussaat iluanni tamarmik suliarisarpakka. Taava soorlu Qaqortoq ammaavugut. Taava taanna plakatiliarissavara. Taava filmit pilerisaarutikkujuit tamakku kanalimik pisiniaritsi, soorlu tamakkuninnga ikkussuisarpunga. Suliakkerneqartarpunga ullaakkut uanga maani suligaangama, suliartoraangama ullaakkut maileri takoqqaartarpara suna suliassarinerlugu. Taava tassa suliassakka aallartittarput. Atortutigut ajunngikkaluarpoq, nutarsaasarpugut. Amigaatigisakka soorlu makku kamerat amigaateqanngilanga tamakkuninnga. Tassa imaappoq aamma ulluinnarni suliavit saniatigut reklamit taakkua assilinissaat allallu isumagisarpatit. Aamma grafikeritut takusinnaavara aamma grafikki aalasut isumagisaratit. Taanna ilumoorpoq. Suu, tassa taakku ilinniarnikuuarput, uanga ilinniarnikuuakka nammineq privatinnik soorunami. Aamma immikkut maani naammassivunga nutaarsiassat suliassat tamakkua. Kisianni uku aalasuliat nammineq uanga pimoorunnerpaagakka paasigakku taakku nakkutigilernikuuakka. Uku aalasuliat programmit immikkuullarilaarput Adobeminngaanneersut atortarpakka, After Effects, Photoshopit. Ilaasa suli iserfiginikuunngilakka Adobe assigiinngitsut peqarami. Aap, Nuuk TV taamatut suliffeqarfittut nutaarsiassileriffiginnaanngilaq, aamma immikkoortortaqarput assigiinngitsut, sunaakka immikkoortortaqarfiit piusut? Tassa una radio ammaqqammertoq Nanoq FM, taakku konkurrentimik sanasarput, bingortitsisarput, aallakaatitsisarput, aamma nutaarsiassaatigut aamma maanngaanniit aallakaatittarpaat. Nanoq Net internetteqarpoq aamma maani pisiassaqarluni. Taavalu nanorpassuanngulerami erniinnaq tassa immaqa Nuuk TV-gunarluni nanunngoriasaasoq naluara tassami. Massakkut siammaariartuinnaratta Nuuk TV-gami ila taama qanoq pinerpoq. Imaappoq aamma sinerissamut pilersuivusi isiginnaagassanik assigiinngitsunik kanalit eqqarsaatigalugit. Paasinngilaq. Tassami illoqarfinni allani pilersuilernikuuvusi Nuuk qimallugu taama oqarluni. Immaqa siunissaq eqqarsaatigalugu Nuuk TV aqqa allanngortittariaqalersimassava? Eqqartorneqarnikuuvoq suli uanga aalajangersinnaanngilanga, tamatta aalajangertariaqaratsigu immaqa generalforsamlingimi taanna aalajangerfigineqassooq. Kisianni massakkuuillu illoqarfiit tallimat ingerlattarput. Kanalinik akiginiaalluta nutaarsiassat aamma aallakaatittalernikuupput soorlu Nuuk TV. Aamma atortut assigiinngitsut atorlugit sulisarputit. Immaqa taakkua misissulaarsinnaagaluarpakka massakkut aallaqqaasiullu. Takutissinnaavakka taava misilisuutit. Ila, misiliillarta. Saa, tassa takusinnaasakka naapertorlugit stativ assigiinngitsut atuuffinnut assigiinngitsunut. Tassa taanna sumut qanoq atortarpiuk? Tassa taanna assigiinngitsunik atornikuuara reklameliorlunga. Taava una sliderimik taasarpaat. Allaanerulaarpoq inuit arlallit ikiortigalugit ima marluulluta una atugassaavoq. Takusinnaavarsi aana aamma imatut suliaagami. Tassa naalliunnaarami ila takoreersinnaavarsi katatsereerpunga ila. Taava kamera tassa una juullisinnimi atornikuuara. Ineeq assigiinngitsut ila mikineq ilaasa angineq atorlugu tulluannginnami. Uku ruujorit tallisinnaagamik. Taava ini apeqqutaalluni qanoq angitigissanersoq ila. Kusanartorujussuarmik immiussisarput. Kisianni uanga isumanni nutaamik pissarsisussaagatta taamaakkami una siunnersuutiginikuuara. Taanna allaanerussuteqangaatsiarpoq. Tassa inuk ataaseq tulluarnerpaaq una ataasiinnaagami ila. Uunga Sliderimi aamma taasarpaat. Kisianni kamerami ila una uanga kisimiillunga kivissinnaalereerakku. Ila. Taava allamik ineerp iluaniikkumut ila. Taava inissaqarnerugami massakkut. Uku taava ila naalliunnartorujussuugami una siunnersuutiginikuuara. Taava aamma allamik peqarputit. Taanna inga robotiusassuaq. Naamik. Una massakkut atorpara ilinniarfissuarmi Ilimmarfimmi taanna takutissinnaavarput aamma massakkut. Periarlugu taava nunatsinni agguaqatittunut aamma saalluni. Soqutigillugu nuannertorujorujussuaq. Taama arktisk arkæologi-taqarami, aamma taakkununnga ilanngutiinnarlugu soqutiginartorujussuaq kulturi soqutigisarigaa. Nalunngitsorujuulluni soorlu Kalaallit Nunaanni taamaattuusugut. Taamaattumik aamma oqallinnerit ingerlasartorujuupput atuarnerup avataatigoorgaluartorluunniit soorlu pausini. Tannik, paaserusutannik, oqaatsikkakka sumut atorsinnaagikka. Taakku atuuffiit suuppat, periarfissarititai suuppat, tamakku assigiinngitsut misissortarpakka atuarnermi nalaani. Paasisassarsiorfigalugit taava aamma nutaanik ilisimasanik. Taava allamik peqarputit tassalu Steadicam taanna nassuiaalaarsinnaaviuk, immaqa uunga nooriaruma. Una immaqa aallartilluarnerummat imatut pisuttuarpunga. Meeqqanik aallakaatitassiaq suliarilaartigu una tassa qinnutigisimavarput. Taava iluatsillugulu. Steadicam tassa immaqa naluneqanngilaq pisuutigaluni soorlu uanga aana ila inuk taava aana kamera. Uanga arpakkaluarama kamera uninngasussaagami. Taava qanorluunniit ingerlasinnaat. Misilissinnaavunga aamma. Misilinniaruk. Ila. Una takutissinnaavara, piareersakannareerpara, balanceertarami. Una ammukartikkukku uunga equssagami. Taamaakkami piareerkannareerpoq. Taava una atortussaavat uku takusinnaavasi iluani. Ha? Ajorungujuit. Aap. Fjeder, illit taamaqassagaluarputit. Ja, ja. Suliuna. Aap. Suliunassa. Misilittagaqarnikuugama aamma uanga paarisinnaavara ila. Ja, ja. Taava una illuanni neriuppunga naammagissakka aamma illit. Sukangasariaqarami. Misilittoornikuuara ata qasungatillugu. Tassa misigisimavunga robotiullunga. Timisuni taama sukappasippoq. Taavalu sukalluarlugu ikkukkamiit. Imaattuugami suna taama. Tassa massakkut ilimanarpoq sukangavallaartoq. Aap. Taamaappoq ulloq naavillugu atussagukku. Aap. Uanga pisuttuarpunga 8 timer atornikuuara. Kisianni ajunngilaq. Qaqikkukkit ingerlaannaq uungartissavat. Uaniitilerukkit qitit ajortissavat, uaniitiginnaajussavat. Qamma oqarpit? Sissingusartalik. Taava una illu una immaqa tigoriaruk. Sukappaa. Ima iseriarlutit, naamik, ima isissuutit pullutit. Aap, suu. Taava tigunersaq. Ugguuna paarissavut, taava ammukartissavat illit nammineq. Taava kamera una uunga tulluartissorivara, uku una atoraangakku linsia oqimaatarnermut. Taava balancea ajortittarpara. Taava ikeriarutsigu immaqa taava una ugguuna monitoreqarpoq. Takuniassagakku sukkut ingerlaarnersutit. Taava tassa malugisinnaavara aajuna, tassa balancea nassaarinialagassaa ilikkagassalaarpasippoq. Suu. Imatut. Taava immiussitilaartuuvoq immaqa. Aallarpoq. Una isigivallaassanngilaq. Una pingaaruteqartorujussuuvoq. Bakkerluni inuk tunuaninngaanniit ikiorneqartarpoq. Ila isigisinnaaniassagut ima ikiortit. Pingaaruteqarpoq una immannguaq kisimi paarinissaa. Taava una tigullugu. Paarivallaarpat. Imatut soorlu perroortulluunniit oqarsinnaanngilaq. Taava balancia nammineq assiliissutip una mianeriinnarlugu. Una tamarmik imatut paarissavatit. Naa, imatut. Taava unitsillugu. Pitsaanerpaasarpoq soorlu uanga malipparma ilaa. Oqalooriartunga, soorlu pisuttuarpunga takutissinnaavarput, oqaluutigaluni Nina Vivi oqaluusaa. Taava takulaariartigu. Så, 200 tungaanut. Kontanterit 200 tungaanut umiarsuarmiissinnaapput. Oqimaat. Tassa massakkut immikkoorteriartilerpakka. Elektronisk. Elektroniskit. Kuultitallit kuultitaqanngitsut. Godnat. Den fylder. Tassami. Ja. Taava una, ja, qasulereerput qitinnut. Taanna ima iseriarlugu malugiuk. Suu, oqiliarlugu. Taava oqiliallattorujorujussuuvoq. Tassa takorloorsinnaavara minutsit arlalissuit immiussiniaraanni qasujaatsuusariaqartoq. Uanga aamma tassa ipisaarama ilaa kiagullaqqittorujussuugama aamma scenemiikkaangama taakku qulleqanngikkaanganik kiaguneq ajorpunga kisianni una qitiga ilaa paarisarnermik ipisarpunga. Tassa tamakku piareersimaffigissavakka maani sulissagaanni. Tassa taamaalluinnarsimarpasippoq. Misinnarpoq. Taava suna tamarmi piareersartarparput imaattoq reklameliuleraangat, titartaanerusarpugut aamma. Piareersarluaqqaarluta aatsaat ornittaratsigu suliassarput. Taava taakku piareersimaniassammat qanoq takorluugaqarnersugut. Taamaammat iluartorujussuuvoq ukua. Tassa drejebogiusannguamik sanasarpusi. Ja. Uanga atornerpaasarpakka ukua. Takuteqqaarniartarakkit. Ja, tassa aamma titartaallaqqilaartariaqarpa imaluunniit pisariaqarpa? Pisariaqanngilaq. Kisianni immaqa imatut takorluuillaqqittarpoq maani sulissagaanni. Uku nutaarsiassat soorunami immikkuulaarput makku atortussaannginnami. Aammaluunniarpara soorlu ataasinngornikkut ullaakkut suliartorussi. Redaktionsmødeinnassaaq. Aammaluunniarpara ataasinngornikkut ullaakkut suliartorussi. 5 minutters pause. Ataasinngorneq. Ja. Så. Ataasinngorneq sakkortoq. Aatu, massakkut sumunalerpugut? Kanalit imaattoq. Qanoq. Tulluarnaviannginnami. Aap. Ila.